Moni amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nanga mwadzuka bwanji amayi ndi abambo anyamata ndi asikana nsanje tuchitipa komanso nkhotakota tunchenji kumwera pakati kumpoto kumvuma ngakhalenso kuzambwe nonse mwadzuka bwanjinso madera ndi mayiko osiyanasiyana kumene muli abale ndi alongo nonse olikonda dziko lathu la Malawi. Mamawa pano muli ndine Jaffa Musa Maini kuchokera ku Mumvi wa Chilungamo Pressure Group lero pa 6 April 2026 pamenenso ulamuliro wa amkulukuta moyo ukukwanisa miyezi yosachepera 6 ngati isali 7. Lero mamawa pano ndisanayambe kulankhula komabe ndifotokoze kuti ndangobwera ndi uthenga wa chenjezo ndi kukumbusa sindikuwonjezera lero ngati chilimbikiso iyayi koma lero ndangobwera mochenjeza ndi kukumbusa. Koma mundilolenso ndipereke moni kwa Osman Matemba, Mr. JB Nsekadala, Samu yawo osayiwalanso Yusufu Anankwingwi komanso inu Uncle Muhammad Azbeli kumakanjira komweko Gogo Ishu talandiraninso ulemu MK talandiraninso inuyo ulemu ya pali anthu ambiri oyenera kuti tikhoza kuwatchula koma mwina sitingakwanise kuwatchula onse mwapaderadera osayiwala olemekezeka Mr. JD Abdullah komanso Musa Abdullah talandiraninso ulemu wapamwamba. Mamawa pano monga ndanena kuti pazangokhala chenjezo ndi kukumbusa za chilimbikiso lero palibe. Chenjezo loyamba limene ndikufuna ndifotokoze masupporters nonse okonda UDF chipani chanu chokondedwa komanso kukonda mtsogoleri wanu okondedwa Pangolini ameneyu Atupele Muluzi chimomwe chili chiyembekezonso cha Amalawi mu 2030. Khalani olimba mtima komanso khalani osasuntha ndipo khalani oyimikika malo amodzi pakuti katundu mwanyamulayo kusakumana ndi mikwingwirima sichingakhale chinthu chopepuka koma muyembekezere kukumana ndi mikwingwirima yakutozedwa kunyozedwa ndi kutukwanidwa kwa mtundu wina uliwonsewo. Cholinga chake ndi choti inu mupulumutse katundu ameneyu ena ake atole kapena ena ake akwaniritse zimene iwo akufunazo. Choncho ndikufuna ndikutanthauzireni mokutambasulirani kunena kuti kumbukirani paja ndabwera ndikukumbusa. Kumbukirani kuti mbuyomu anthu ambiri osamufunira zabwino Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF akhala akumuyipisira mbiri kosalekeza mpaka kufikira tsiku lovota akumuyipisira mbiri mosiyanasiyana. Ngakhale mwini wake anali nkuyesesa kuzisasa nkuti izizi ineye Amalawi sindikupanga nawo adayesesa Atupele Muluzi apanga mgwirizano ndi MCP Amalawi mudaona zosatira zazonse onse amakatenga nominate apita Muthalika kutenga nominate Achakwera kutenga nominate Atupele Muluzi kutenga nominate inuyo munaziona koma munalephera nokha Amalawi kugwiritsa ntchito ubongo kuti kodi nkani anthu amatiuzaja kuti Atupele Muluzi wapanga mgwirizano ndi MCP nzaboza si uyu akutenga nayenso nominate koma munalolera kugwiritsa ntchito mapropagandazi a anthu opepera ena mwa iwo amene amazitcha ngati amtundu wachiyawo. Salo si munthu omumvera apa ndingoyimikikapo apa ndichenjeze pang'ono ku kamtundu kayawo pang'ono mundimvese si ayawo onse koma kamtundu kokhako kamene kali kopusa ngati kubalidwa kwa Salo uyu akutchedwa Saloyu ati chizukulu cha ndani kaya cha Pius kaya akuti kaya chizukulu cha Pius
apapo khapa nichenjeze achiyawo amene mumatenga phirikaniro lanu nkugwiritsa ntchito zimene zikutuluka pakamwa pa chibwanunoni ichi chotchedwa salo. Ndikhulupirira kunena kuti mbiri yanu muyiwononga yachiyawo ngati mmene uyu akuyiwonongera. Ngati kuli munthu opepera ku mtundu wa yawo onse, ngati tinene kuti kuli mtundu opepera kwa achiyawo onse ndi mtundu wa asalo, kuchokera makolo ake asalo, bambo ake kaya mayi ake kakhalenso ngati agogo ake alipo amene popeza amazithamandira kuti ati nchizukulu cha Apiyasi, Apiyasi wonso ngati ali moyo ndi chimunthu chombwambwana chopepera chotha ntchito chiserekwete. Sindili pano kuti ndi anyoze iwo, koma iwo akupangisa kuti anyozese mtundu wachiyawo umene pambiri uli ochenjera kwambiri mdziko la Malawi. Amalawi ndikuziwiseni zimenezo. Mtundu wachiyawo pambiri ku Malawi ndi mtundu ochenjera, ndipo ngati kuli ma TA ochuluka mdziko la Malawi ndi a mtundu wachiyawo dziko lonse la Malawi. Ngati kuli anthunso pasogolo pa anthunso ochita bwinonso kumbali zonse kumaphunziro ngakhalinso ndi zina ndi ku mtundu wachiyawo. Koma mbuzi iyi yochedwa salo chizukulu cha Apiyasi akufuna azinyozesa mtundu wa achiyawo. Ndiye ndikufuna ndipereke chenjezo lonena kuti Amalawi ngati mutakhalebe kumamvera chimbalame chisiru chakutha ntchito ngati chimenechi, ndipo ikanakhala mbalame yake yosadibwa ndi timba uja inde amalowa mchimbuzi kumakadya mphosi mmene muja ndiye salo. Sitikufuna kukamba za zimene iye amafuna kuchita kapena za zimene iye ali, za zimene iye amapanga ku Joburg kuno. Anthu akunziwa salo 100% pa chimene amachita, koma tikukamba za legacy yake ndi mtundu wake polemekeza pakhomo pamene anabadwirapo. Amalawi uyu ndi yemweyi amene inu mukupusa makamaka a mtundu wachiyawo pomamusatira kusiya chanu chimene Mulungu adakupatsani kumakalemekeza cha ine wake. Anali kukhulumbira zinthu za chaini wake zomwe lero antaya nazo ngakhale senti sadamuningi. Ndipo kumene kuja salo chimene amulonjeza mumvesesedwa anzathu achiyawo amene ndati mumakonda chipani chathunso cha UDF chokondedwa mtsogoleri wake nakhala Tupele Muluzi. Komanso abale athu a mitundu ina nkhani muimvese ndikuyikamba pawiri cholinga chonena kuti mumvesese. Ndikamakamba kuchiyawo ndikukamba ndi za salo, koma ndikamakamba kuchipani ndikukamba dziko lonse la Malawi, mitundu yonse ya Malawi, zipembedzo zonse za dziko la Malawi. Mumvesese zimene zachitika ku chipani cha DPP pamodzi ndi ma activist achinyengo amenewa. Tima activist tina kwa ito tinapezako mwayi kumene kuja anagayilidwako ndithu kumapasidwa ka 50,000 ka 100,000 adalandira, koma soka lagwera anganga mbuye athu chesa alowa chizukulu cha Apiyasi mpaka lero lino akupsa mtima. Koma chifukwa choti chimene akupsera mtima kumanyozera Tupele Muluzi ndi chipani cha UDF inu simukuchiziwa, ine Jaffa Musa Maini ndabwera pano kuti ndikumasuleni chifukwa chimene salo chikumpsesa mtima. Pasi pa nthambo palibe chinsisi abale anga, amayi ndi abambo, anyamata ndi asikana. Segulani makutu kuti mundimve. Tima activist tachinyengo tinati tapasidwa tima 20,000 tima 50,000 chonchija nkumawuzidwa kuti azikhala kupasidwa mwezi wina uliwonse kapena wiki ina iliyonse, koma zinali zaboza. Ena anangopasidwa kamodzi mpaka pano, andi pano pa olo katulusidwa kawo kama audio ya Malawi mukhoza kukhulupirira. Amatha kutulusa pa mwezi kamodzi, kutulusiranso kumanyazi. Pano ayamba kumatulusa pa mawiki pa mwezi paja mwina mwake kawiri kokha. Chifukwa chake nachi asalo ngati agundika pano kuyitu kwa UDF kulimbana ndi Tupele Muluzi apasidwa tender contract yonena kuti ampange introduce, apange boza, apange ndithu ugogodi woti mpaka chipani cha UDF chifike ati povomereza yonena kuti Tupele Muluzi yudi aye amene asakhale president nati kufuna kuti tizawine 2030. Pali fomu imene ayifoma pasi pa asalo
si fomu yake yonena kuti tu kapena kuti pali munthu wina amene akufunika kuti apite ku UDF koma akuziwa kunena kuti kulephera kumene kwalephera DPP pano palibenso chiyembekezo cha Malawi ena omwe akuyang'ana kwina kuposako kwa Tupere Muluzi. Kwa Tupere Muluzi ndi kumene kuli last hope ya dziko lonse la Malawi. Ngakhale maiko anzathu maso alitcheru kuyang'ana za mwana ameneyo. Pangolin, the pangolin of the government kwathu Malawi. Ndiye chimene achita akuona ngati Atupere atapanda kuyima munthu aliyense amene angasankhe ku DPP yo akuona ngati ali ndi kuthekera kuti akhoza kuzapambana 2030. Amalawi izi ndi zimene azikhazikisa cholinga chonena kuti UDF anthu amene muli ofoka nkaganizidwe mukangofoka mukhwefuke. Koma ine ndikufuna ndikulimbikiseni padakali pano pa abale anga kunena kuti dima pamene ukuopsa kunja kwasala pang'ono kucha. Katundu amene takhati kumuyembekezera nthawi yomwe takhati kuyembekezera nyengo yomwe takhati kuyembekezera Amalawi nkutheka sopano mwina yakwana. Nkutheka mwina yakwana. Salo uyu wapasidwa ndithu contract ndi chipani cha DPP kuti azikhala kunyoza Atupere Muluzi mpaka nakufikira Atupere Muluzi kapena mpaka kufikira anthu a UDF afoka Atupere Muluzi timutaye tikamutaya paja contract ya Salo alipidwe ngati mene alipidwira azinzake achina Kondwani Chamba. Ndiye ndimafuna ndifotokoze momvekesa una kuti Amalawi kulira kwa achule sikulepheresa njovu kumwa madzi. Kulira kwa achule sikulepheresa kumwa madzi njovu. Asalo akanakhala dolo lero akanati azitifotokozera za zitukuko zimene DPP yapanga chilowereni in 6 months imene adusayi. Koma kupusa kwa mtunthu kumene kukuonekera Salo nkonena kuti akulimbana ndi munthu ndi chipani cha UDF ngati chikulamulira dziko la Malawi. Pa zimene ndikufotokoza pano zomveka bwino ndizonena kuti anthu awa alephera kuvomereza ndi kumene kungavute umanyazi so alibe. Namboaso mwina nkhumba imakhala ndi manyazi nandi anthu a DPP including uyakuntchayi kuti Salo. Ndimafuna ndifotokoza abale yanga. Nthawi zambiri si abale athu onse amene amatiyamikira tikachita bwino kapena tikakhala ndi nzeru zabwino. Alipo achibale ena amene amatifokesa kumatikokera mbuyo. Kuti uwoloke munthu munchigwa cha umphawi chimakhala matatalasi. Chimozimozi kunena kuti nkhondo imene tikumenya pano yokhuzana ndi chipani cha UDF komanso Atupere Muluzi kuti tikapambane udindo uwu musatengere kukhweka. Alipo ambiri otibwezeretsa mbuyo ena ovala makaka a UDF kumaoneka ngati a UDF koma mumtima muli zinkhanira ali anyapapi a DPP. Amalawi ine ndikufuna ndikusimikizireni kuti nyengo zonse zimene wakhala kudusa Atupere Muluzi kulimba mtima kwake kumene kwakhala kulimba mtima ndipo adakalimba mpaka pano ndikufuna ndisimikize pano kunena kuti nthawi yakwana yoti Mulungu amasule. Padakali pano pa Malawi ife amene tagwira UDF ife amene tamugwira Atupere Muluzi tiye tingwirizise anthu ofuna kutiphumisa ndi ambiri. Ziwani kunena kuti si zonse zimadibwa zowuluka za mmwamba. Zilipo zina anthu amangoziphera phuzi kungochipha kumasachidya. Anthu ena akungofuna kuti aphumise UDF iyi cholinga choti ingofa basi olo isachite china chilichonse chowalakwira iwowo. Ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi musamvere madobadoba ena ali onse ochokera ku DPP including ochedwa Salo chizukulu cha Apiyasi muyawo ombwambwana.
oti sakuziwa chimene akuchita ngakhale mzukulu wawo. Machenjezo anthu achenjeza kokwana, achenjeza nthawi yokwanira, achenjeza kokwana. Koma ife tifa tingofotokoza kunena kuti asalo vomerezani chimene muli nacho, ngakhale chikulephera ngati chikulephera ngati muli ndi udolo, pezani njira zokhozera chinthu chanu chimene mumachisapotacho. Nimupanga sort out mavuto a anthu aumphawi amene akudandaula mdziko. Mukakhoza zimenezo anthu ena okukondani inu azapitiliza okukondani. Koma tisayembekezere kunena kuti kunyoza kumene mukunyoza atupere kwa ife zitithinga. Ife tingoona ngati ndikaphokoso kachule opanda ntchito sitingalephere kumwa madzi chifukwa cha kapolo wina otchedwa Salo. Kapo pangolo opanda ntchito ngati iweyo Salo, ife sitingakumvere ndipo ife timpasa moto atupere ndipo timpasa mphamvu. Ndiye masupporters nonse a UDF kwina kulikonse kumene muli, ineyo Jaffa Musa Maine kuchokera ku Movi Chilungamo Pressure Group. Choyamba lero audio yanga isikutalika chifukwa leroli ndithu ndibwera ndi program yakasakaniza nthawi ya 3 koloko ngati isali 4 o'clock. Koma kwa leroli ndikulimbikitseni kuna kuti phokoso lina lililonse lachule sililepheresa njovu kumwa madzi akulu adatero. Chowonongeka chilichonse chamkamwa mwa madadoba kaya ndi antanyiwa kaya ndi akanyindo kaya ndi Asalo kaya wabaki Mluzi TV kaya ndi kachamba whatever ndi ena onse achinamunya nani nditi achule timene titi mabwanoni. Tisokonombo ititi sitingalepherese njovu kumwa madzi. Ife a UDF tikhale onanala powakumbutsa anzathuwa pa zimene adalowera mboma zimene amalonjeza tiakumbutse kunena kuti zija munkatilonjeza zija. Sikuti munkatilonjeza atu ife a UDF koma munkalonjeza dziko lonse lapasi, dziko lonse la Malawi. Bweresani apa. Zija munkati zija achakwera kuti kwasatikambire za ku Ukraine kuti ngati ifeyo kunoko zingatikhuze. Zakuno tipange zakuno za ku Ukraine apange za ku Ukraine. Leronso kuteku ino achina Salo ndi achina Bonika chinthu zanu zikhalapo zimenezo. Koma ku UDF uko muzati payaye ife tifati kusimikizireni kunena kuti ku UDF uko kuli aneneri ochinenerera chipanichi komanso kuli masupporters ochisapota chipanichi ndipo masupporters ndi ena mwa iwo ndife. Ife tikukusimikizana kunena kuti kuuwa kwa Sokonombo kwati chule kwati tiachule topanda ntchito toyadayada m'mazimu tikuonesa machisechi ngati ino achina Salo. Sikuti mungatilepherese ifeyo ngati achina njovu kumwa madzi. Mawu anga omachiza. Ziwani pamene mukuchita chimpweteke mdziko la Malawi simukuchita chimpweteke ku UDF. Koma kwa wina aliyense amene ali m'Malawi mukumpweteka including amene adatenga vote kukavotera Mkulukuta Gondros. Chinkulukuta Gondros chanu chiroboti chimemwe chimika ukoko chipita mutharikacho. Chikuyendera ipyo ya nkhumbacho. Kodi mesa amuyikira ipyo za nkhumba pita mutharika. Apita mutharika wayikira akuyendera nthambo pano kuti kwa wayikira ipyo za nkhumba apa pa Jubeki pompano. Mulibe nzeru anthu inu kuti tikamakuyankhani mwachilungamo. Mumationa ngati oposa koma tifati kusimikizireni kunena kuti chimene chinamangidwa kumwamba pansi pano chilipo. Chomwe Mulungu anachizala mwatupere Muluzi ndi chipani cha UDF mpaka chizathumbukira ku dziko anthu azachiona. Phokoso lanu potukwana UDF ndi atupere Muluzi likungoonetseratu kulephera chifukwa sinu madolo. Mukanakhala madolo mu nthawi ino pamene Petro akuvuta madera osiyanasiyana mukanakhoza njira za nzeru zakapezekedwe ka Petro komanso ndikunchipisa Petroyo ngati mmene mukanenera nthawi ya kampeni mukanakhala madolo. Mukanakhala madolo pano chimanga chalephereka ku dziko la Malawi tikanatha kumva kuti mwayamba kukhoza kale njira zopezera chimanga choti mugawire kwa wina aliyense m'Malawi kuti apulumutsidwe kunjawa. Mukanakhala ndi kuti ndinu madolo mmene mwalowa mu 6 months pano patitaona point yosonyeza kukhozedwa kwa msewu wa makanjira kunena kuti msewu wa makanjira ndithu panopa kwalowa boma la Nyuwani. Msewu wa makanjira panopa kukhozedwa. Salo galu gulugunyinda opanda ntchito ukanakhala dolo iwambo yako Ankulukuta Gondros ukanakauza unena kuti kati khozeni msewu wa makanjira uko.
ndiye akakupaseni msewu wa makanjira ndiye mubwere pano muzi kuti mukuona kunali chikangawa kunali mayi banda anangodusa msewu chakusakukhoza koma atangodusa mkulukota gondolosi uyu wayikidwa ipyo ya nkhumbayi uyu kutile kwatiyikira msewu wa makanjira mukanakhalatu madolo. Ine ndine Jaffa Musamaini mukhale ndi tsiku lopambana tikumanenso nthawi ya 4 o'clock kapena 3 o'clock pa programu yakasakaniza mwakoma nonse mukhale ndi tsiku lopambana. Bye bye.